Kenapa orang Indonesia sebutkan negara diorang sebagai negeri? Diorang tak sebut negara Indonesia, diorang sebut negeri Indonesia. Ya, ada warganet tetangga yang mempertanyakan kenapa orang Indonesia menggunakan penyebutan negara Indonesia dengan negeri. Ia lalu menjelaskan tentang perbedaan dari kata negara dan negeri. Aku nak tanya satu benda lah dekat warga Indonesia eh. Tapi korang jangan marah. Lain ni aku tanya je. Kenapa orang Indonesia sebutkan negara diorang sebagai negeri? Diorang tak sebut negara Indonesia. Diorang sebut negeri Indonesia. Sedangkan negeri tu satu tempat yang kecil. Manakala negara pula satu tempat yang besar. Indonesia besar kan? Kenapa korang sebut negeri? Ya, apa yang diungkapkan di video ini sebenarnya tidak salah. Karena ia merujuk pada pengertian dan pemaknaan di negaranya, dan dari sisi harafiah juga tidak salah. Akan tetapi, dalam gramatika antara kedua negara mungkin yang berbeda. Namun, selama ini, dalam frasa tata bahasa Indonesia, jarang orang Indonesia menyebut negeri Indonesia, kecuali negara Indonesia. Dan pertanyaan dari netizen sebelah ini: semoga tidak membangun persepsi bahwa orang Indonesia tidak paham dengan perbedaan kedua kata ini. Orang Indonesia sangat paham. Namun, dalam penggunaan diksinya sesuai dengan konteks, kata negara dan negeri secara etimologi berasal dari bahasa Sanskerta, yaitu dari kata negara dan nagari, yang berarti tanah air, tanah asal, atau tanah kelahiran, atau juga daerah yang ramai atau juga dikenal dengan kota. Bentuk lain dari kata ini yaitu nagagi, nagori, nagogi, nagai, nogori, nugai, nogoro. Namun, semuanya memiliki makna yang sama. Kemudian, dalam istilah modern, kata negara merujuk pada entitas politik berdaulat dengan pemerintahan teratur. Sementara kata negeri lebih merujuk pada satu kesatuan tanah air, tempat lahir, atau wilayah tempat tinggal rakyat. Namun, dalam tata bahasa Indonesia, pemakaian kata negeri sesuai konteksnya, misalnya luar negeri, dalam negeri, pegawai negeri, pelosok negeri, perguruan tinggi negeri atau juga negeri di atas awan. Nah, hal inilah yang membedakan dari sisi bahasa di Indonesia dan Malaysia. Baik dari sisi bahasa Melayu di Indonesia dan bahasa Melayu di Malaysia yang sudah mencampur aduk dengan bahasa Inggris. Akta 152 bahasa Melayu adalah bahasa kebangsaan, bahasa negara. Bukan bahasa Malaysia. Perkataan bahasa Malaysia itu dicipta oleh Kementerian Pendidikan Malaysia bagi mengajar satu mata pelajaran yang dikenali sebagai bahasa Malaysia. Pada pandangan saya ia satu kesilapan. ya. Kerana bahasa yang diajar di negara kita ialah bahasa kebangsaan bahasa negara iaitu bahasa Melayu. Bukan bahasa Malaysia. Baik bagaimana dengan Indonesia? Indonesia bahasa kebangsaan dia ialah bahasa Indonesia. Adakah ia bahasa Melayu? Tidak. Bahasa Indonesia adalah bahasa Indonesia. Tetapi pada mental, akar kata, morfim dan juga sejarah tu memang ada kena mengena dengan bahasa Melayu. Tetapi bahasa kebangsaan Indonesia ialah bahasa Indonesia. Baik, kenapa saya kata bahasa Indonesia ialah bahasa Indonesia dan bukan bahasa Melayu seperti mana yang kita perkatakan atau tuturkan di negara kita. Ambil contoh, balita. Balita mana bayi lima tahun. Perkataan ini dah pakai dalam masyarakat Indonesia. Istora, istana olahraga. Kita sebut stadium, kita tak sebut istana olahraga. Tapi kalau kita dengar perkataan istora tu, kita pun tak faham apa makna dia. Kita jumpa Warcom, warnet. <tong> kita jumpa polda. Warcom, warnet tu maknanya warung internet, warung komputer. Polda, polis daerah. Curhat, Curhat tu maknanya curahan hati. Kalau kita jumpa perkataan-perkataan Indonesia, kita mungkin tak faham. Itu sebab itu adalah bahasa Indonesia, bukan bahasa kita. Kalau orang Indonesia datang negara kita, dia dengar perkataan pawagam. Kita ada, kita ada perkataan pawagam. Gabungan perkataan seperti mana Indonesia buat curhat curahan hati. Kita ada pawagam, panggung, wayang, gambar. Ya, yeah? Tiga perkataan dicantum jadi satu. Baik, kalau kita dengar perkataan jemput, Ya, yeah, kalau kita guna perkataan jemput, kita kata saya ingin menjemput bapak ke rumah. Ya, yeah, jemputlah bapak ke rumah hari perkahwinan anak saya. Orang Indonesia memahami perkataan jemput itu, konotasi perkataan tu ialah kita datang menjemput, mengambil dia, membawa ke rumah kita pada hari kenduri itu. Jadi dia akan tunggu di rumah hingga kita datang ambil dia bawa ke rumah. Ya, yeah, itu konotasinya berbeza. Itulah bahasa Indonesia. Perkataan Indonesia butuh dia dia kata saya membutuhkan keuangan bagi menjalankan perniagaan. Kita tak guna perkataan butuh. Jadi perkataan membutuhkan itu bahasa Indonesia. Kalau kita guna perkataan butuh itu di sana tak ada masalah. Tapi kalau kita guna perkataan butuh di negara kita dalam bahasa Melayu, ia bermasalah kerana butuh itu ada konotasi mencarut. Tapi kalau Indonesia boleh. Kalau kita pergi Indonesia kita nampak pintu dia tulis dorong. Dorong tu maknanya tolak. Ya tapi dalam bahasa kita dorong tu maknanya uh, memberi galakan. Uh, jadi kita nampak jadi kalau kita tak tahu bahasa Indonesia bahasa Melayu ni, bahasa Melayu Malaysia ni memang kita, memang ada beza. Dan bukan rahsia lagi bahawa banyak kosakata Indonesia yang sudah diserap dalam kamus Dewan Negara tetangga ini. Malaysia mesti berani mengakui bahawa kita kena ubah bahasa kita eh. Kita kena ambil kamus besar bahasa Indonesia itu kita tukar kulitnya jadi kamus besar bahasa Nusantara. Asal bercakap dengan orang Indonesia je, mesti nak tukar kepada slang Indonesia. Ya, tiba-tiba slang bahasa Melayu kita dah jadi macam ai slang bahasa Indonesia. Lepas tu pula tuan terus jadi bapa. Cakap sajalah tuan bapa tu orang Indonesia yang pakai kalau kat Malaysia ni bapa tu macam ayah kita lah kita tak panggil macam orang-orang besar tu bapa presiden ke bapa Malaysia kita panggil tuan pakai saja lah tuan tak pernah lagi saya tengok pemimpin Indonesia yang secara automatik tukar kepada slang slang Melayu bila bercakap dengan pemimpin Melayu kita saya tak pernah lagi dengar mereka cakap tuan mereka akan sebut bapa ibu kau hantar bukan main lagi kaum Cina cakap Melayu pelat tapi kau sendiri pun tak cakap guna pelat kau bila bercakap dengan orang luar. Tak ke bodoh dan talam dua muka tu? Tapi itulah kan, orang Melayu ni memang ada krisis identiti yang sangat dahsyat sekali. Eh jenis yang suka menyedapkan orang lain, inferior dan merendah diri tak kena tempat. Nah, sekarang banyak kan perkataan-perkataan Indonesia dah dimasukkan dalam kamus kita. Dan percayalah kelak bahasa Melayu kita ni akan berbunyi seperti ini. Enggak apa-apain sih, ngomong saja. Kau gelak. Tapi percayalah benda ni akan berlaku. Dan kepada Indonesia, terus perkasakan bahasa dan slang anda sehinggalah rakyat Malaysia benar-benar bertutur dalam bahasa dan pelat bahasa Indonesia. Ambil peluang ini, ratah kaum yang sangat lemah jati diri ini. Ya, bahasa Indonesia merupakan evolusi atau perkembangan dari bahasa Melayu kuno. Namun, bahasa Indonesia memiliki karakteristik yang sangat berbeda dengan bahasa Melayu. Karena telah banyak dicampur dengan bahasa asing dan bahasa-bahasa daerah yang ada di Indonesia, hal ini yang membedakan bahasa Indonesia dengan bahasa Melayu, dan juga khususnya bahasa Melayu di Malaysia yang banyak menyerap bahasa Inggris, bahkan mencampur adukannya dalam satu kalimat.